Este animal es capaz de arrancarse una pata sin sentir dolor. Se trata del cangrejo, una de las criaturas más resistentes del planeta. Cuando se siente atrapado o en peligro, puede amputarse una extremidad para escapar. Este proceso se llama autotomía, y lo más sorprendente es que vuelve a regenerarla con el tiempo. En pocas semanas comienza a crecer una nueva pata, idéntica a la anterior. Algunos incluso se desprenden de una pinza gigante solo para salvar su vida, y lo hacen sin perder una gota de sangre. Pero el cangrejo simplemente la vuelve a crear. ¿Lo sabías? ¿Qué harías si tú pudieras regenerar tus brazos igual que ellos?